May sa iti-ili ti pagudpod kadagiti kang runaan nga addaan ti naruwaya coconut trees. Tapnon magundawayan dagitoy, malukatan ti maysa a pasilidad a makapataod ti produkto a virgin coconut oil. Kuna ti gobyerno lokal, imunan anak schedule ita abulan ti rugi ti panagoperar ti pasilidad, ngem gapo iti saan na napintas a panyempo na itantan daytoy. Nupay kasta narugyanan iti panakatesting digiti maaramat a makina. Hopeful tayo, mausar tayo datoy facility nga diti national government through PCA. And of course, nagapo-apo ti ayat ni Apo Presidente BBM datoy. Kaya kan datoy tinulungan na tayo ni Apo Governor Matthew Idi Apo. So tinang talaga ng push. Actually, talaga nga target mi tatako mga month ya kasi considered nga Coco Week ita ngem datoy ngamin nagsasaruno manan nga hanganapin nas nga panahon so nga naitandan so kitayan tayo baka ti sumarsaruno nga bulbulan. Agarup 5,000 anyog ti kayang iproseso ti makina kada aldaw. Numan narway di tinyog iti ili, mabalin nga addanto iti panagkurang na dagitoy. Maplan-plano iti pan nakaimulat at adupay anyog, ngem gaputa saan nga insigida nga agbunga dagitoy, posible nga aggapunto kaditi kabangibang nga ili ken kastapayan iti probinsya ti Cagayan dagiti dadduma amaramat anyog. Baben iti panagoperar ti pasilidad, manamnama narway nga oportunidad iti mabukel ken maaddaan iti pagsapulan dagiti narway nga umilikas kadagiti coconut farmers. Talagang nabayag nga ililiwan ti coconut farmers nato yan nga may kandamot ti atensyon tahan lang atay kang kanayon kano nga di tay rice farmers ti magikan ti assistance na kitata dito nga pampanawen isudament iti maadaan iti assistance. Ti local market ti kang runaan to apakailakwan dagiti produkto, ngem gapot a makitkitaan iti nangato a demand ti VCO products ije Europa, manamnama am export to pay dagitoy, kabayatan na may bilang nga versatile tinyog gapo iti adong a usar na. Tapnon saan na masayang dagiti dadduma partes na, may patakder to pay ti paktorya iti metlaeng na sao nga ili ano sa dinno adito ito amarami dagiti na duma produkto manipod iti nyog. Ti sumarno kami datoy after the BCO at dapay sumarno nga facility nga tumakder para kadi kita waste nga makreate datoy nyog syempre dati kita bunot na dati kita shell na ket ti plano tayo datoy maaramid tapno zero waste tayo marami din to different products like coconut, coco root, so coco peat. Mart Magdirila, Balitang Solid North.